မင်္ဂလာရှိသောနေ့ရက်လေးပါခင်ဗျာမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်လင်းအောင်နဲ့အတူကျွန်တော်မမင်းကဒီ Asus i7 8th generation Vivo book ကိုကျွန်တော်တို့ဒီဖွင့်ပြီးတော့M2 SATA port နဲ့ SSD လေးစိုက်မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ laptop လေးဟာဆိုရင်တော့ဝယ်ထားတဲ့ကုမ္ပဏီကကပ်ပေးထားတဲ့စီးလေးတွေနဲ့ဘာမှမလုပ်ရသေးဘူးเนาะကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ကအခုချိန်ကစပြီးစီးဖောက်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်စီးဖောက်တော့ Okay ကျွန်တော်တို့နဲ့တူလိုက်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်ကြအောင်ကျွန်တော်တို့ဒါလေးတော့သုံးမယ် Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. Okay ကျွန်တော်တို့ဒါဒီမှာဆိုရင်တော့ဒါ RAM slot လေးကိုစတင်တွေးရှိပါပြီနောက်ထပ်ကျွန်တော်တို့ RAM slot ထပ်ပြီးတော့စိုက်မယ်ဆိုရင်စိုက်လို့ရသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီ RAM slot လေးထပ်စိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါလက်ရှိ 4K ကိုနောက်ထပ် 8K ထပ်စိုက်လို့ရမယ် 16K ထပ်စိုက်လို့ရမယ်ဒါ RAM slot ပေါ့နော် Okay ကျွန်တော် SSD စိုက်ဖို့နေရာကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့နေရာတစ်လေးတစ်ခုရှာမယ် Coming out with a statement. You really changed, man. All your music and arrangement. You don't know shit. Shut your mouth. You can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes. Positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Okay ကျွန်တော်တို့ဒီ M2 SATA slot လေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ SSD လေးကိုထိုးထည့်လိုက်ပါမယ် Okay တက်ဆိုဝင်သွားပါပြီ Okay ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာ M2 SATA လေးပေါ့နော် M2 SATA လေးဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့insert လုပ်လိုက်ပြီเนาะကျွန်တော်တို့မြန်မာလိုပြောရင်တော့တက်လိုက်ပြီပေါ့ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ပြောရင်တော့ insert လုပ်လိုက်ပြီပေါ့ဆိုတော့ insert လုပ်ပြီးပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခဏနေရင် operating system ကို SSD ပေါ်မှာ run လုပ်မယ်ဒီကဏ္ဍကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအပိုင်းလေးကတော့ဒီလောက်နဲ့ပြီးတော့ပါပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဖုံးလေးတွေပြန်ပြီးတော့ဖုံးမယ် net လေးတွေပြန်တက်မယ်ဆိုတော့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒီသူ့ရဲ့ circuit ကျူးလေးတွေကျွန်တော်ပြန်တက်မှာဖြစ်ပါတယ်Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.